Elles prirent les pelles posées contre le mur du cimetière et commencèrent à creuser. Chaque coup de fer dans la terre résonnait lourdement, comme un écho de leur choix. Glo respirait fort, ses mains couvertes de boue. « J'ai peur, Élisée. Si quelqu'un nous voit ?» dit-elle en jetant un regard nerveux autour d'elle. Élisée répondit, d'un ton sec mais tremblant. « On est déjà allé trop loin. Continue. » La terre s'ouvrait lentement, et bientôt le bruit sourd du métal contre le bois retentit, le cercueil. L'air devint plus lourd, chargé d'une odeur âcre et macabre. Quand elles soulevèrent le couvercle, un souffle froid s'échappa de la tombe. Glo détourna le regard, les larmes aux yeux. « Seigneur, je ne peux pas !» balbutia-t-elle. Mais Élisée prit le talisman et le glissa à l'intérieur du cercueil, murmurant les paroles du marabout. « Que ton énergie devienne la nôtre, que ta paix nous serve de puissance !» Le silence qui suivit fut presque insupportable. Même le vent semblait s'être arrêté pour les écouter. Puis, d'une voix cassée, Glo souffla. « Refermons ! Vite !» Elles rebouchèrent le trou à la hâte, les mains trempées de sueur et de terre. Chaque pelletée semblait un pas vers l'enfer. Leur respiration saccadée se mêlait au bruit sourd de la terre qui recouvrait lentement le cercueil. Élisée jeta un dernier regard vers la tombe fraîchement refermée. « C'est fini », dit-elle d'une voix rauque. Mais ses yeux disaient autre chose. Quelque chose de sombre, de hanté. Glo attrapa son bras. « Allons-nous-en avant que quelqu'un nous voie. » Elles s'enfuirent du cimetière en courant, le souffle court, comme si la moindre ombre pouvait les rattraper. Leurs pas résonnaient sur les pierres, accompagnés par le cri lointain d'une chouette. Une fois dehors, Élisée éclata de rire nerveusement. « On l'a fait, Glo. On l'a vraiment fait. » Mais Glo, le visage pâle, répondit d'une voix tremblante. « Oui, mais à quel prix ?» Pourtant, dès les semaines suivantes, tout sembla s'arranger pour elle. Les affaires prospéraient, les hommes qu'elle désirait devenaient dociles, et la chance paraissait enfin leur sourire. Élisée et Glo commencèrent à récolter ce qu'elles pensaient être les bénéfices de leur acte. Élisée, toujours extravertie et audacieuse, attirait l'attention. Partout où elle passait,